الحمد لله الواحد القهار المنزه عن الشبيه والشريك والأنظار، تفرد بالوحدانية وتقدس في ذاته العلية. أحمده سبحانه وتعالى حمد عبد معترف بالذل والانكسار، وأشكره سبحانه وتعالى شكر من صرف جوارحه في طاعته آناء الليل وأطراف النهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من النار، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله النبي المصطفى المجتبى المختار، صلاة ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الكرام الأبرار إلى يوم تشخص فيه القلوب والأبصار. اللهم ربنا صل على سيدنا محمد ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون، وارض عن ساداتنا الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأزواج النبي أمهاتنا أمهات المؤمنين. أوصيكم معاشر الموحدين أمة توحيد أمة لا إله إلا الله. وصيتك خدا عز وجل كريا فرمان قرآن خدا وأمري ما كريا النفس خدكم و يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا قالي خدان بهوري مخاطبتي جنو إنسانات به هيا وج قوتني وهبن جدبي ودرنكبي إلا قوتنا باش قولوا قولا سديدا. قالي برا خلق ما إيرو سر بير آنين تا الفي جيانا هان بيشتي قوت بمري ذكرك الحسن بعد موتك في الدنيا. محقق برجع في هر إنساني خدا إيمان وبإيمان جي إنه مرن رفج برتنيا وأبدي إج كثير نمايا بيشتي قو خدا قوتي أفإن مت فهم الخالدون بيشتي شعبي بيخمبر عليه الصلاة والسلام دنيا وشكيرة بمينه. لكن قالي برا إنسان قو باش بي وذكري وي بير آنيني وي سمعتا وي دنياي بمينه هذا إنسان قو نمريا. وكي شاعرت بيجي كم من قوم ماتوا وما ماتت مكارمهم، كم من قوم ماتوا وما ماتت مكارمهم وعاش قوم وهم بين الناس أموات. بيتقاس إنسان مرنا إيرو قدر قيمته واهيل دنياي هيا، وتقاس إنسان إيرو هنا لمرينا وقدر قيمته ساغن قدر قيمته وانتنيا. فجا بيغمبر عليه الصلاة والسلام السر تعزية قو بيرشي بوي خدا عز وجل آبيت قلبي من حديث أبي قتادة ربعية كري كعب أنصاري قو بيخمر عليه الصلاة والسلام مر بجنازة قو بر جنازة كذا بهوري فقال مستريح ومستراح. أب حديث هام قول مستريح ومستراح. قالوا يا رسول الله من المستريح ومن المستراح؟ كي إنسان مستريح إيقو راحت بوي، وكي إنسان إيقو عالم جي راحت بوي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم المستريح إيقو راحت بو من غادر الدنيا وتخلص من أذاها. إيقوش دنياي أغراخ خيركر إش دنياي وفتنا دنياي وأهل دنياي خلاص مستريح شخور راحت بو. سمعتك باش بير آنينك باش شبا حزورا خداني قدر قيمت. والمستراح هو الفاجر ساني برداي وإنساني جنهكار وإنساني بأمر خدا عز وجل جنائني إيجو الذي يموت فيتخلص منه الشجر والدواب والأرض والناس. إيجو عالم حيوان إنسان وعرض جوان خلاص به والعياذ بالله. فجب بيخمبر عليه الصلاة والسلام شد ما قو قال وبحث حزرته يا دي خديجة بكرة وك رواية الطبراني حديث عمرو بيخمبر نتسكني دقريا ووصفي ودا قو رحمة خدي الخديجايبي رحمة خدي الخديجايبي رحمة خدي على الخديجايبي بيجي نتسكني عليه الصلاة والسلام آوتني بمالها مال إخوة معنويات إخوة البشتامبو. Zikrê wê nakî piştî pêxember me aleyhi salatu weselam. Fe Resûlê Xweda wek hedîsa Îbnu Ebbas ji Sunenê Îbnu Mace ku pêxember gotiye Inne ehlel cenne Inne ehlel cenne Xelqê cennetê ana xuyayî ne Xwedî Teala bi wan zanê lê em bi wan nizanin. Inne ehlel cenne men mele'e Allahu uzuneyhi min sena'in nasi aleyhi. Ehlê cennetê ew ê guhê li dinyayê ne, bi şev û ro bi guhê xwe hez dikin alem qala we başiyê dike. Ew zanin elametekî elametê cennetê ye. Wa ehlun nar wa ehlun nar men mele'e Allahu sena'en nasi aleyhi bişşer. Ehlê cehenemê ê ku tê ber guhî wî gotinê alemê lafê alemê jê re û hê sax e. Wel iyazû billah. Birayê min, gelo zikrê te, bîranînê te, sum'eta te wê di nav kî de hebe? Wê di nav însanê li mêjker de hebe, yan însanê xêrxwaz de hebe, yan însanê rojîgirt hebe, yan însanê sedeqa û xêra din. Derîkî ji va deriya ji xwe re hilbijêre. Ji va deriya ji xwe re hilbijêre. Ji wan însanê ku mirin lê hê sax in, ulema in. Wek Îmamê Îbn Abidîn ji ulemayê Henefîya kîtab û kîtaba Reddul Muhtar ala Durril Muxtar neqil dike gotina Îmam Îbn Elî, Îmam Elî Xwedî Teala jê razî be, dibêje Innemel fedlu li ehlil ilmi innehum alel huda limen istehda edillau. Gotî en qîmetê mezin, en xêra mezin, en meqamê mezin, en ecra mezin ji ulemaa re ew ê ku rê nîşanî alemê didin. Innehum alel huda limen istehda edillau ve qedru kullun ve qedru kullu mri'in bima yutqinuhu ew yuhsinuhu. Lefza gelek hatiye, bêjê qedrê her însanê li gorî zanebûna wî ye. Wel cahilûne li ehlil ilmi e'dau. Her wiha ê cahil dijminê aliman e. Fefuz bi ilmin te'iş bihi ebeda. Ji xwe re bielme, bipirse, helal, heram nas bike. Eger tu ne alimî, bibe muteellim. Fefuz bi ilmin te'iş bihi ebeda. Ennasu emwatun ve ehlul ilmi ehya'u. Şafiî kanî, Ehmed kanî, Îbnu Kesîr kanî, Îmamê Ebû Henîfe kanî, hê sax in, hê sax in zikrê we heye. Ema însanê cahil wellahî mîna wî nakî mîna tu axekê bidêrê piştî ku bir inderese qebruhu we nusiye ismuhu. Mezela wî mehef bû û navê wî jî winda bû. Lê hên li dunyayê hene Allahu Teala a'lem, Allahu Teala a'lem sum'eta wa nakî Xwedî Teala li ser devê şûr daniye. Festeqîmû bî we bikum îbadallah. Werin em xwe rast kin ji min heya we. Ji min heya we. Xwedê Teala Ezze we Cel xêrtir gotina wî ye. Qur'ana Kerîm de wesfê Hezretê Îbrahîm û malbata wî zuriyeta wî dê. Ve wehebna lehum min rehmetina ve cealna lehum lisana sidqin aliyya. Gotî me ji ba xwe rehm û dilovanî me daye Îbrahîm û Îshaq û Ye'qûb û zuriyeta wî heta bigê Muhammed aleyhîsselatu wesselam, Ve cealna lehum lisane sidqin aliyya. Tercümanê Qur'anê pismamê pêxember Îbnû Ebbas bêje lisane sidqin aliyya yanî bîranînê wa, sim'eta wa, zikrê wa piştî min rê jîn Xwedê Teala navê wa li dinyayê hiştiye. Îbrahîmê Xelîl got, Wec'al lî lîsane sidqin fîl axirîn. Ya Reb piştî ez bimirim alem qalan başiyê bike. Wellahî însanê ku alem qalayî başiyê bike piştî mirina wî nake. Hêja ye mirov hêja ye mirov jê re dua bike. Eger caîz bana mirov teberruk bi axa mezela wî bike. Lakin em zêdebûneke halo nikarin bêjin. Em nikarin fetweke halo bidin. Îmamê. Îbnû Cerîr Teberî tefsîra xwe de got yekî hate cim Hezretê Îbnû Ebbas pismamê Pêxemberê Ekrem eleyhîsselatu weselam got ya tercümanê Qur'anê Xwedî Teala gotiye fema beket aleyhimus-semâ'u wel-erd û ne ezman ser wa girî û ne erd ser wa girî ev mesela erd û ezman ma digiriye qurban ji kî dipirsê ji hibrul umme ji kalê mezin ji kalê mezin Îbnû Ebbas tercûmanê Qur'anê got çê bala xwe bide vê gotina xweş belkî cara yekemîn e tu bibihîze. Got her însanek derîkî wî li ezmana heye. Tefsîra Îbnû Cerîr Teberî Her însanek Xwedê Teala Ezze we Cel derîkî wî li ezmana vekiriye. Di wî deriyê ha rojiya wî derbas dibe, limêja wî derbas dibe û rizqê wî derbas dibe. Roja ku dimirê ev deriyê ha li ezman ser digirî bi ev emelê ha jê mehrûm e. Ev deriyê ha hate girtin. Ev giriyê ezman serê ye. Û giriyê erdê çawa ye? Bijî çi însanê li camîkî li cîkê li mêj dike ew erda han dema ku ev sofiyê han ji vê cemaeta han ha ev erda ha ser digirî. Ji vê ewkê Xwedê Teala Ezze we Cel di heqê Fir'ewn û îl û eşîr û malbata wî de got, Fema beket aleyhimus-semâ'u wel-erd. Fir'ewn tiştekî baş nekir heta Xwedê Teala bêlê ku alem qalayê başiyê bike. Heta roja mehşerê alem le'netê lê bîne. Gelî misilmanan, Hatimê Tey comerdekî û cehûdekî ji ehlê cehaletê bû. Ji ehlê cehaletê bû. Lakin heya îro ehlê siyerê û teracimê qala wî başiyê dikin. Çima? Sum'etek, tib'ekî baş hebû, însanekî comerd bû. Yanî hesab li cem te digot çê? Digote pîreka xwe, Digote pîreka xwe, eger te xwarin danî pîreka wî destgirtî bû. Got yekî ji min re bêne xwarinê min re bixwe, ez nikarim xwarinê bi tena xwe bixwim. Xulamekî wî hebû navê xulamî Eyser bû. Rokê dinya cimidiya û te'riya zivistana sîrsira dengê bayê ya. Rabû gote Eyser heta dibêje di wê şevê de kûçik nikare bixe ewt ewt sermayê. Qal innel leyla leylun qerrun werrîhe ya waqidun rîhu serrun ku îro şeveka îşev şeveke tarî ye û ba û bahozeke dijwar e. Ella yemurru binarike men yemurru in ci'te biddeyfi fe ente hurru. Vê şeva tehrî û vê bayê hat xwarinê dênê dibêje xulamê xwe tu yekî bênê xwarinê ji min re min re bixwê tu azad î. Ez heyrana wa însana me wellahî. Ê çiqas navê wa li dinyayê maye. El-Herem ibn Sinan comerdekî ereba bû. Zuheyr ibn Ebî Selma Zuheyr ibn Ebî Sulma wesfî bi qesîda da. Lawî hate cem Hezretî Umer qale enşîdûnî mîmme enşede fî ebîkum Zuheyr bin Ebî Sulma. Ew dîwana ku Zuheyr di heqê bavê we de got got ji min re bêjin. Qedera 20 beytikê bêtin, Hezretê Umer got wellahî vî tiştek di heqê bavê we de got, yanî mukemmel e. Eger wext heba min bigotan û tercûmayê bidana. Rabû wa jî got got heyran erê wesfê bavê me da, got me jî têrayî pere dan. Umer bi wan kenî. Got ya xulam, got perê we da Zuheyrê kurê Ebî Sulma ew pere çûn. Lakin wesfê bavê we ji we re ma. Wesfê bavê we li vê dinya ha ji we re ma. Pêxember dibêje aleyhisselatu wesselam, Îze eradallahu bi ebdin xeyra esselehu. Eger Xweda ezze we cel xêra min û xêra te bixwaze, esselehu. Ma me'na esselehu? Got ya Resulullah, esel hingiv e. Got wînakê dixê hingivîn. Got qurban çawa dixê hingivîn? Pêxember got, Xwedî Teala wî baş dike ser emelê baş, heta got alem jê razî bê, alem wesfî başiyê bide. Îbn Faris kîtab Meqayîs el-Luga ve qale me'na esselehu ey zekere hessene zikrehu ve hellahu fî qulûbil îbad. Got zikrî bil dinyayê baş kir û alem qala wî bi başiyê bike. Ferahîmallahu teala imra'en. Rehma Xwedî li însanî bê got li dinyayê hê nemrî sum'eta xwe temîz bike. Gelo seyda ez çawa sum'eta xwe temîz bikim? Hessin exlaqek. Ewil tib'ê xwe bi alemê re degiş bike. La yeqûlu qaîl, kes nebêje tibe degiş nabe. Ev îftîra ye Xwedê û Pêxember. Xwedî Teala gotiye qed eflehe men zekkaha. Ew qezenc kir, ew muzaffer bû însanê nefsa xwe rast kir. We qed xabe men dessaha. Ew çû helakê nefsa xwe pey tib'ê wê çû. Ê ku degiş bin pir in, ê degiş nabe jî pir in. Ema Xwedî Teala 124000 pêxember şiyan ji bo wî çê. Pêxember negotiye, Innema bu'ithtu liutemmime mekarimel exlaq. Xwedî Teala şiyan ez vî tib'ê baş di we de xwedî kim. Me'na wê çi ye? Tib'e divê degiş bê. Nana Xezalî, Ebû Harith el-Muhasibî, Quşeyrî, Ebû Talib kîtabê tesewufê çima çêkirin? Ji bo însan tib'ê xwe degiş bike. Lakin însanê ku li ber alima çokê xwe netewandibe, sotwê xwe neşikenandibe, heyhate heyhat en ye'qil ew yetedebber. Kî heya bi himmeta, kî heya bi himmeta zikrê xwe hildê şewq bike, 100,000 mizgîn ji bona ew kesê xwe nas bike. Men arafa nefsehu Însanê nefsa xwe nas bike Xwedayê xwe nas kir. Şabeş ji navê wî kesî nava civaka sadiqa. Şabeş ji navê wî kesî nava civata sadiqa. Hêja ye hêja ne mînê her wiha. Hêja ye mînê her wiha. Hêja ye ev însan zikrê wî li dinyayê mena wê bimîne li dinyayê. Heyran e ê go laîq e. Ji gorî wî însanî ku laîq e ku navî li dinyayê bimîne. Hin çûne hukmê zindiya, yanî hin çûne lakin hê sax in, zindî însanê sax in. Hin çûne hukmê zindiya, her wexte her ew hadir e. Her wextî miriye lakin hadir e, qala we başiyê dikin. Hin sax in hukmê miriya, hin sax in lakin mirî ne. Hin sax in hukmê miriya wek kesbika ser bêndera, wek kayê û ûra kayê goba dirajî û dibê. Ey gelê ehlê îman zikrê xwe win ava bikin. Ey gelê ehlê îman zikrê xwe win ava bikin. Vê vê demê qet bû xela rabin nefsê azad bikin. Însan heta nefsa xwe ji ubûdiyeta, ji koletiya şehwetê û kibrê, ucbê xilas neke, nagihê meqamê ubûdiyeta Xwedê Teala Ezze we Cel. Heta dibêjin Xwedê Teala dibêje pûtê nefsa xwe bişkenîne û li pey min were. Pûtê nefsê bişkenîne. Xweziya bi mêrê ew kesî, xweziya bi mêrê ew kesî alim bi bê rehme li bav. Qurbana wî însanî ku alim bi rehme li dê û bavê te. Efwa Xweda, efwa Xweda hem li wî kesî bûya bela ser qelb û çav. Nes'elullaha Teala. Me hêviya sevê minbera ku temsîla minbera pêxember dike, Xweda Ezze we Cel me bixe ji wan însana dibêjin û dikin. Xwedê Teala me bixe ji wan însana dimirin û alem qala we başiyê dikin. Xwedê Teala Ezze we Cel me azad bike ji van exlaqê zemîm di nefsê de. Xwedê Teala me bike ji wan însana zikrê we û bîranînê we li dinyayê bilind bin piştî mirina wan. Heya demehîke dî ez xwe û we dispêrim Xweda Ezze we Cel ku emanet li balê û hûn dana bin. Wa aqulu ma tesme'ûn we estexfîrullaha lî we lekum.